Ti relasyon tayo, kadagiti amma tayo, ket komplikado. Para kadagiti daduma, dagiti ayat, dagiti amma, ket kasla iti ayat iti Dios, na adalem at idog, na lawa, na tibker, no rukuden. Daduma nga amma, at dada ditoy, daduma awanda ditoy. Daduma kada tayo ditoy, ti ayat ti Dios, ti mangpunno kaligiti lugar, a pinanawan, dagiti Amin kada tayo, ket napatanor, babaan iti relasyon. Wenno nakurang a relasyon kadagiti amma tayo. ti daytoy nga aldaw, ti panangilagyap tayo, ti enyaman na kay papanan. Aldaw, wenno Nuwag balin nga ama. Bibigag tayo ti pateg, dagiti ama, iti kagimuman. ikari Kari tayo kas kongregasyon, ayaten, ken patakelen, dagiti ama tayo, tapno maipakita da, ti ayat ti Diyos, ti amin nga aramid da. Diyos Ama nasing, tulong item kadi, kada kami. Diyos sana gloryaan, sikati mangaywan, bantayan na kamati inaldaw. Diyos Amaya, inka nga di pangan, to'y karara, bendisyon mo ngarod, asim di mabubos, urayan mi Jesus amagunon. Espiritu Santo, liwliwaken dungo, piited mo, sikati agari, ito'y puspusumi, sikati napili akired mi. Persona taluda, dadangina, may sada, o Diyos sana bileg, dayaw in kamited, ken kain kamamin at tumaklen. Amen. Agkararag tayo. Apo Diyos, ang manakabalin amin kinaayat nga ama. Si pupudno, apuso kami nga, agyamang kami ken ka. Gapu iti daytoy abarong aldaw. Ken iti gundaway, ama umong kami ditoy sangwanam. Tapno, agdayaw kami, ken agdaydayaw, tinasantuan anagan mo.
Agyaman kami ti amin na bendisyon ken parabor asaan ka pulos nilipatan. Nga ipaay kada kami ti tunggal nga aldaw. Iti daytoy a Domingo dagiti Ama idatag miking ka dagiti Ama iti tunggal pamilya. Bendisyon nami dahiti salunat, pigsa, sirib, kinaunag a pamati, tapno agbalinda ang matalak a mangidalan, mangisuro, ken mangpataripato kadagiti anak ken pamilyada. Tulungan mi da ang maipakita ti ayat kinaanos kin kinapakumbaba akas ehemplo ni Kristo. Kas maikapat na Domingo kalpasan ti Pentecostes dawatan mi ti panagidalan ti Espiritu Santo tapno dagiti puso mi ken panunot mi ket maisagana iti panangsangog ken ka. Bendisyonam dayto panagdaydayaw dagiti mga ipangulo ken amin makipasat tapno mga ipangarangarang ti dayag mo ken maipabilag ti pamatim. Daytoy amin ket dawat mi tinaga ni Apo Jesucristo nga apo mi ken manubot mi. Amen. Tattao ti Israel, lagipin nyo daytoy, ti Apo a Diyos tayo, kat iso lang ti Apo. Ayaten yu ti Apo a Diyos yu, iti amin na puso yu, iti amin na kararwayo, ken iti amin a pigsayo. Diyo lipaten dagitoy abilin, nga itad ko kada kayo itangal daw. Suro yu, dagitoy, kadagiti anak yu, saritain inyo ila, kadadala ti taing yu, wenno na adal ti kalsada. No intay maturog, no dinget bumangon iti bigat. Igalit yo ida kadagiti takyag yo, akas pagilasinan ken ikabilyo ida kadagiti muging yo, kas marka. Suro ta tayo kadagiti bautag, iti balayo ken kadagiti ruangan nyo. Bukas pastor mi, alwad masabul mi, inakam kataraunan, koral mo di saganam, Abu Jesus ka bendituan, sinubot kuwanakam. Abu Jesus ka bendituan, sinubot kuwanakam. Amen. Mawis ko madagiti ushers para ti panagurnong ti pamentenar iti iglesia.
Sige ma, susunod na kayo. Naimbag nga bigatay amin kakabsat, good morning! Agyaman tayo met, ti gundaway nga kadwa tayo, dagiti adda iti online, ti live streaming, ti Central United Methodist Church, ti Gimong dagiti Ilocano, ket agyaman kami ti gundaway nga panakipasetyo iti Gimong tayo iti daytoy nga aldaw. Na isang sangayan nga Domingo daytoy kakabsat, gapot daytoy ti Domingo dagiti amma. So kidawik man ti panagtakder dagiti amin nga amma, dagiti fathers, kidawik man, tumakdir kayo kakabsat. Ayan. Ayan. Lakpakan tayo man ti Apo, ti biyag na, dagiti amin nga amma, iti pagtaingan tayo, ti kagimungan tayo, ken kastamet, iti uneg, iti iglesia tayo, kakabsat. Ken kastamet, nga kidawik man, ti tunggal may sa kanyayo, no, dagiti cellphone nyo, nga paki-share and post yo iti link iti Gimong tayo iti daytoy nga kanito sa pulin nyo lang ti Central United Methodist Church ket madama ti live streaming na ket paki-post yo man tapno adupay iti madanon nga nangruna dagiti kakabsat tayo nga Ilocano kadigiti na duma-duma nga lugar saan laing iti pagilian tayo no diket kadigiti adda iti ballasiw ti taaw. Ket kablawan tayo mata dagiti amin nga pampamilya tayo nga adda iti ballasiw taaw nga trabaho tata sa dino man ti ayanda kadigiti na duma-duma nga paset nga diso ti lubong ket kablaawan tayo isuda iti naragsak ken nagasat nga aldaw tata dagiti amma iti uneg iti pagtaingan tayo. Kakabsat kablaawan tayo mamet dagiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo bayat ti siak ti pastor iti daytoy nga iglesia ken kastamet kadigiti daddumapay agyaman tayo tadadtoy ni Ate Mary Novilla ken ni Ate Nika ken ti anak nga ni Nika Novilla from Gataran UMC ijay ay Lapogan UMC Gataran Cagayan. Kidawak man pa nagtakder na. Ayan, nagyamang kami, naggapuda pa ijay Cagayan, kaya tagyaman kami iti daytoy nga kanito. Kaya kastamet nga maragsakan tayo, kadwa tayo, tinagbabaitan tayo, iti PAC Finance Chairperson tayo ni Ate Daisy. Datoy sa na Ate Daisy. Ayan, nagyaman tayo. Kaya maragsakan nakmet nga datoy digiti retired deaconess pero haan nga numan pa'y retired dan ngem handa pa'y nga nabannog nga tultuloy nga agserbi lata kini Apo agyaman tayo kadwa tayo ni Ate Olive Beltran kini Ate Emma Cantor ken kastamet ti si Bubukel nga pamilya ni Ate Olive Benitez ayan ken ti si Bubukel nga pamilyada. Ayan na ni Ate Olive din, kada Queenie. Ayan, nagyaman kami, tikadada, naggapuda pa ijay San Manuel UMC. Dapat nagiti damdamo na nga umay iti Gimong tayo tata, nagiti first timer. No adaman kakabsat, agyaman kami tagtultuloy nga panakipasetyo iti Gimong tayo dito Ilocano ket ipadamag yo kadagiti amin nga kalugaran tayo nga Ilocano kababagyan ken kastamet kadagiti gagayem tayo nga adda iti Gimong dagiti Ilocano dito Central United Methodist Church. Kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas into no 22 ket isu ti birthday ni kabsat nga Joel Akang madayjay Canada. Kastamet ni bakit na ket birthday na into no 23 ni kabsat nga
Cindy Akang. Ayan. Into no 25, isumat ti birthday ni Beverly Balot. Into no 25. Ket into no 27, wedding anniversary, nakabsat nga Alexis ken ni Milet Barcarce into no 27. Ket dapay dagiti ag birthday iti daytoy nga lawas na kakabsat. Kidawek man ti panagtakdiryo. Ket agyaman kami ket ni Apo Dios iti mangbendisyon kadagiti bibiyagyo iti pannakadanon manen iti maysa nga tawen kadagiti bibiyagyo. Ken kasnamet nga makipagrik na tayo ti si Bubukel nga pamilya ni iti Sevilleja family. Ket ti ni Kuya Joel Sevilleja nga isunod ti akin contractor iti project tayo ditoy building iti multipurpose tayo ket pimusayen kakabsat. Ket inyawid da isunod tatay parbangon ijay San Quintin Alfonso Lista Ifugao ijay San Quintin UMC. So on the way datata nga gawid ket naimansayag met ditoy Central iti duang nga rabii nga sinerbisyoan itoy ket into no Huwebes met ti punpun na ijay Alfonso Lista Ifugao. Ken kastamet nga kidawek adati promotion Sunday amin nga agtawen iti sangapulo ket duwa ginganat sangapulo ket upat nga maawis kayo iti aramid into no 11 a.m. tata ije Perez Chapel ket no adda dagiti agtawen iti 12 ginganat 14 maawis kayo nga mapan ijay para ti transition Sunday nga manipod iti kasmay sa nga ubing ket na nai-promote kayo tapno mabigbig nga da kayo ket na-promote kas maysan nga agtutubo. Ket idikalman nalpas iti planning tayo ket into no Domingo isumet iti budget hearing tayo. So maawis manen dagiti amin nga council chairperson ken ministry coordinators nga makipaset kayo into no Sabado iti daytoy nga budget and program hearing iti iglesia tayo. Kidawek man ni Kuya Darwin. Ayan, happy birthday. Ayan, so happy birthday kadagiti Pagarigan family. Ayan. Ken kastamet kidawek ni Kuya Darwin para iti damdamag para iti lay speaking academy tayo, ken kastamet ken ni Kuya Dante para iti outreach tayo kalpasan na pagkatapos niya. Kaya. Thank you, Pas. Ay, thank you. Naimbag nga bigat kadayo amin. Hanggang doon na lang yung Ilocano ko. Good morning sa atin lahat. Ako po si Darwin, kasabi nga mo doon ni Pastor. Ako po nahirang na lay servant ministries coordinator. Kaya po ako nandito sa inyong harap. Hindi po ako manghihingi ng pera. Magbibigay po ako actually hindi po ako. Ang iglesia po natin ay nagbibigay po kasi ng free training, no? Sa Lay Servant Academy, tinatawag. So, ang Lay Servant Academy po, iba po ito sa pinag-aaralan ng pastor. Pastor, lay. Tayo yung lay. Mga laiko. No, ang ating gawain ay yung mga hindi na nagagawa nila pastor. Okay? Kung nasubukan na po ninyong maglingkod at maaring na-frustrate kayo, posible kasing hindi kasi tayo na-train. No? So ito po yung akademya. Mag-aaral po tayo. Magkaklase po tayo. Magkakaroon tayo ng classroom to be held sa second Saturday dito sa ating church and the last Saturday of the month. Huling Saturday. Sabado. Ano ba yung Ilocano sa Saturday? Sabado, ano? Nagkakaintindihan naman tayo. Yung panghuling Sabado, doon naman po sa NACS gagawin.
Knox United Methodist Church. So bakit ko ba kayo hinihikayat, hinihimok mag-attend dito? Yun na nga, nabanggit ko kanina, narinig ko kanina, nagpatayo si pastor ng new attendees. Walang tumayo. So lahat kayo, alam niyo kung ano ibig ko sabihin. Na nandito tayo, hindi lamang magpuri sa Panginoon, pero maglingkod din. Yun yung laity. Hindi sa lahat ng lugar, at sa lahat ng panahon, nandun si pastor. Okay? Kaya tayo yun. Tayo yung galamay. Si pastor, representative of Jesus Christ dito sa natin, sa ating simbahan. Tayo naman, representative of Jesus Christ doon sa labas. Okay? So, ang isa pang purpose po nito ay para hikayat tayo ng mga miyembro. I'm quite sure maraming bisita po dito. Yun ang nature ng Ilocano service. Pero pagbalik din nyo doon sa inyo mga home church, meron din lay servant academy doon na nag-aantay sa inyo. Ito yung nag-aantay dito. Kaya para po doon sa mga professing members po natin, at kung hindi pa kayo professing, mag-attend na po rin kayo ng membership class. Okay? So mag-aaral po tayo, ituturo po sa atin kung paano po tayo magiging fishers of men. Okay? Parang walang response dun na. Okay? Kahapon din po, sa nabanggit po ni Pastor, may meeting. Meron po ang Manila Episcopal Area na information system. Dito sa information system, nilalagay po rito yung mga membership ng mga churches. Sa madaling salita, sa kwento ko, dati 1,200. Yung nakalagay na number. May numero eh. So lahat ng mga bilang natin nilalagay doon. Pero alam ninyo, kailangan baguhin eh. Kasi yun yung old record. Ang lumalabas na is 700 lang tayo. Dito sa buong iglesia, sa Tagalog service po ako. Kung napansin po ninyo, Tagalog ang salita ko. So, yung Tagalog, Ilocano, English, at saka yung Vesper services ng church natin, 700 lang po. From 1,200 to 700. So ano ibig sabihin nun? Bumababa ang bilang natin. Okay? Kaya ako sinasabi po ito dahil gustuhin ninyo na mag-attend. Hindi ko kayo pinipilit. Ayoko kayo pilitin. Kaya gusto ko rin i-extend ninyo yung kanang kamay ninyo habang nakaupo, i-extend po ninyo yung kanang kamay ninyo. Tapos hawakan ninyo yung upuan. Yung mesa, yung upuan dyan. Yan. Ginawa niyo na po ba? Salamat. Meron po kayong tinamaang katabi? Meron po? Marami po sa inyo walang tinamaan. Ganun din gawin ninyo sa kaliwa. Taas ninyo, extend ninyo, ganun nyo sa kaliwa. Nagawa nyo na? Meron kayong tinamaan? Malamang wala. Dati po, hindi po dati. Pagka nakaupo po ako dyan dati, nakikipagsikuhan ako. May nasisiko ko dahil maraming tao. Okay? At connected itong dami ng tao sa ating finances. Yung ating kaperahan. Kwarta. Matigas yung ko Kwarta. Okay? I want you to take me seriously but not too seriously. Okay? So yun. Dati maraming umattend. Ngayon bakit? Ang tanong. Maraming dahilan. Nabanggit nga ni Pastor, namamatay ang mga tao. Si Engineer Joel namatay. Nag-send off tayo kagabi sa kanya. Pinabigay na natin yung pagmamahal natin. Bye-bye, Engineer Joel. So, nababawasan tayo dahil namamatay. That's a fact of life. Ano pa ibang dahilan? Nagmamigrate. I'm quite sure, bawat isa dito, meron ka mag-anak na nasa ibang bansa. Yung biyenan ko nga, nasa ibang bansa. Si Mami Chin po, biyenan ko, baka hindi po ninyo alam. Asawa ko po si Sharon, kung kilala niyo po siya. So, mga kapatid, nababawasan yung numero natin. At kailangan natin maghikayat pa na makasama. Hindi dahil para magparami, pero dahil yan ang mandato ng Diyos sa atin. Go and make disciples. And now, before you go make a disciple, you have to be a disciple then.
At makakatulong, it is one step forward itong Lay Servant Academy. Hindi nyo po kailangan meron po form sa likod, pwede nyo po lapitan yung mga lay leader natin. Lay leader, ang ating head ng witness, apparently nandito rin, si Fiscal Des. So you don't need to fill out, well, actually I have one. Ito po itsura niya, nandun po sa likod meron. Pwede rin pong online. So at least wala kayo excuse na hindi kayo maka-enroll talaga, meron pang online. So yun po ang dahilan ba't nandito po ako. Gustuhin ninyo na mag-train, maging certified. Ito pa yung isang key element certified. Sino po ba mga nagpatayo ng bahay dito? Pakitaas na po yung kamay, mabilis, para makatapos din po ako. Nagpatayo ng bahay. Nag-apply ng trabaho. Meron po ba nag-apply ng trabaho? Huwag niyo sabihin wala nag-apply ng trabaho dito. Ano ba kailangan nyo gawin? NBI clearance. Ano pa? Police clearance. Ano pa? Madami pa. Actually, yung diploma kailangan din, di po ba? Yung diploma, anong ginagawa niya? Ang ginagawa ng diploma is to certify. Magpatunay. Actually, pag binasa mo nga yung diploma, ito ay katunayan. Nagpapatunay na itong taong ito ay nakatapos ng bagay na ito. At yung mga skills at karunungan, nandito sa taong ito. Tama po ba? Taas ka ng kamay. Kung naintindihan po din yung sinasabi ko, please. Please lang. Naintindihan natin. So, ganyan din yung certification na ito. Pagpapatunay na handa tayo, lumabas doon, humayo, at gawin yung gusto ng Panginoon na gawin natin. O yun lang po. Hindi po to sermon. Ito po yung invitasyon. Kaya po, Pastor, please yung sa mga lay leader, mga associate lay leaders natin, kausapin lang po natin. At I want to see you there sa Lay Servant Academy. Nag-enroll na rin po ako. Okay. Opo, ito po, please tayo po, Ate Mel. Sabi niya, Ate Mel and Ate Marge, sila po ang ating mga associate lay leaders. At saka si Auntie Sel. Ando si Auntie Sel sa I hope naka-enroll na rin kayo, ha? Limited slots po siya. You don't have to pay anything for the first batch. Mayroon pong halaga ito. Hindi po to, libre po siya, pero hindi ibig sabihin, free but not cheap. Tama ba? Tama ba yung sinabi ko? Free siya, but it's not cheap. In other churches, they ask you na gusto mag-train, ayaw mo na mag-fail, gusto mo mag-train, matutunan ko anong dapat gawin para manghikayat, ginagawa po yun sa ibang mga churches din. Pero dito, this time around, it is free. So, I'd like you to join dito sa first batch natin. And may mga succeeding batches, don't worry. If you have not yet decided, sabi ko nga po, wala naman pong pilitan ito. Meron pa po mga susunod na batches. And for pay na po yung next batches. Okay. Ayun po. Thank you. Nine bag na bigat again sa Thank inyo. you po. Thank you. Kuya, short ka lang. Announcement. Ay, sorry, Dante. Dali na lang po. Ako naman po ay ang chairman ng health. Kahapon po nag-umpisa na ang planning. Ang gusto ko lang po sabihin, kailangan po marami tayong aanihin, walang taga-ani. So ina-encourage po namin kayo na mag-volunteer sa ating mga ministry. Nandun lang po ako sa likod, doon po sa mga gusto mag-fill up. Basta mag-fill up muna po kayo, then tatawagan namin kayo para masabi kung kailan po yung General Assembly natin. Marami pong salamat. Happy Father's Day. Thank you. Readings na ba yan? Readings na. Ti panakaibasa iti nasantuan nga epistola, ket maala iti surat ni Apostol Pablo, kadagiti taga Roma. Makainem ang kapitulo, bersikulo maysa, aging gana iti 10 ket maysa. Dinggen tayo ti sao ti Apo. Anya nga rod, ti kunatayo. Itultuloy tayo kaditi agbasol, tapno umado ti parabor ti Diyos. Saan ang mababilin? Natay tayon iti basol. Kasano ti panagtuloy tayo agbasol? Awan dua-dua
nga amuyo nga idi nabunyagan tayo kin Kristo Jesus. Nairaman tayo met iti papatay na. Ngarod, idi nabunyagan tayo. Naikadwa tayo kin Kristo ana itanem. Kat nairanod tayo iti ipapatay na. Tapno, kas iti panagpagungar ni Kristo. Babaan iti nakaskas daw panakabalin ti Ama. Sumurot tayo met kuma, iti baro a panagbiag. No nakipagmaymaysa tayo kingkwana, iti ipatay na. Makipagmaymaysa tayo met kingkwana, iti panagpagungar. Amu tayo at tidaan a kinatao tayo, nairaman kan ni Kristo ana ilansa iti krus, tapno madadael ti managbasol abagi. Iti kasta, saan ko maapaadipen iti basol. Tanu matay ti maysa a tao, mawaya-wayaan iti panakabalin ti basol. Gapu ta nairaman tayo anatay ken Kristo, mamatit tayo ang makipagbiag tayo met kengkuana. Amu tayo, anapagungar ni Kristo. Ket saanen namatay, awanen ti panakabalin ti patay kengkuana. Ngarod, gapu tanatay ni Kristo, awan ti panakabalin kengkuana iti basol. Ita, agbiagan ang maipaay ti Diyos. Kastamat nga ibilang yo, anatay kayon iti basol. Ngem, si bibiyag kayo iti Diyos, gapu ken Kristo Jesus. Kasta ti pestola ti Apo. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal maysa ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Mateo ti may kasangapulong kapitulo bersikulo 20 ket 4 aging ganat 30 ket 9 ket kastoy ti mabasa tayo. Saan na natantanok ti agad-adal ngem ti maestro na? Saan met naturturay ti adipen ngem ti apuna. Ngarod, mapnek kuma ti agad-adal no agbalin akas iti maestro na. Kastamet iti adipen no agbalin akas apuna. No Beelzebub iti ipanagan na ti pangulo iti maysa a pamilya naalalas tupay ti maipanagan kadagiti kamkameng ti pamilya na. Di kay ngarod agbuting kadagiti tattao, taawan ti mailimeng adinto maiparangarang, no awan met ti palimed adinto mailatak. Ti ibagak kada kayo iti kasipngitan asauyo iti lawag, ket ti mayarasaas kada kayo. Ipukkaw to iti tuktok kadagiti balbalay. Di kay agbuting kadagiti pangpapatay iti bagi, no di ket mabalin a papatayen ti kararwa. Agbuting kayo kadi iti Diyos nga isu a makabalin, amang patay iti bagi, no ti kararwa iti infierno. Iti maysa a sentimo, makagatang kayo iti dua salapigaw, no pay kasta, awan matnag uray maysa kada kayo no iti ipalubos ni amayo. No maipapan kada kayo uray dagiti buok yo nabilang da aminen. Isut gapuna adi kay agbuteng napatpateg kayo nga adayo ngem ti ado asal lapigaw. Siya sino man amangi dayok yak to katnyak, ket maipadoyak to met, iti imatang iti Apo sa dilangit. Ngem ti mangibilag kanyak, ket ibilag kuntumet iti sangwanan iti Ama sa dilangit. Diyo ipagarop nga imayak tapno iti kapya dito'y lubong, jak imay amangyeg iti kapya no di ket ti kampilan. Imayak tapno pataudek iti may busor kadagiti anak a lalaki, kadagiti amada, kadagiti anak da a babae, kadagiti innada, kadagiti manugang a babae, kadagiti katugangan da a babae, dagiti kabusor ti tao isuda ket isulaeng kadagiti kamkameng ti familia na. Ti dakdakkel a panagayat na iti
iti amana, wenno iti inana, ngem iti panagayat na kanyak saan na maikari nga agbalin nga adalak. Ti dakdakkel iti panagayat na kadagiti anak na, ngem ti panagayat na kanyak saan a maikari nga agbalin nga adalak. Siya sino man ang mangibaklay iti krus na, ket sumurot kanyak saan a maikari nga agbalin nga adalak. Siya sino man ang mangipangpangruna iti biyag na mapukaw nanto, ket makapukaw to ti biyag na gapu kanya ket masarakan nanto. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kadatayo ti panakaybasa ken panakadingig ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Sasauan naragsak sa uama mabiyag. Di sasauan naragsak sa uama mabiyag.
Gyaman tayo ti mensahe ngayon paay, digiti koro tayo dito Ilocano. Gapo iti daytoy nga aldaw ket isu iti Domingo dagiti amma ket maragsakan tayo nga ti usaren ni Apo Dios nga mangibingay tinasantuan na sasauna ket maysa nga ama ket daytoy nga anak ni Apo ket isu anak met isu na ti maysa nga pastor nga isu ni Reverend Dante Kedeng ken anak met ti maysa nga diakonesa ket ni mother na ket isu ni Mary Ann Kedeng. Isu na ket naglipas iti Bachelor of Science and Business Administration ijay Wesleyan University, Philippines, idi 2006 to 2010. Ket kadwa na idi daydi buridik memet nga babae nga kabsat ko. Ket isu na ket intultuloy na iti passion na kas maysa nga music ijay University of the Philippines ket nalpas na iti music Bachelor of Music and Voice idi 2010 to 2016. Ket isu namet ket naasawa na ni kabsat nga Rican nagadal isu na ijay Philippine College of Music ket maysa kadagiti nagisuro kanyana ket ni Mrs. ni Poposeno, Mrs. Lopez Molina, Miss Gabi Francisco, and former Dean Dr. Ramon Acaimo. Ni Mark ket maysang of course alumnus iti Philippine Wesleyan University, Philippines ket kas concerto, chorus, and jubiliso choir with involvements with dating back to his high school and college year. Ket maragsakan tayo nga rod, kakabsat, nga ti usaren na, ket nga mangibingay, ti sasauna, iti daytoy nga aldaw, dagiti amma, awan sa bali, iti choir director tayo ni Mark Aldwin Visaya Kedeng. God is good. And God is good. And all the time. Yeah. Ada lang isurok batit. God is good all the time. Aditi sumbat tayo. And sumarunok it. God is good to you and to me. And the last one is, God is good, I can testify. Try natin. God is good all the time. God is good to you. God is good, I can testify. Agyaman, Pastor, ti panawen nga madiak nga makahindi. And namuyo lang kakabsat. Dahito'y tuming ko. Ket kakalidduusanin. As you can see me, mas may mayat nakatalikod kinyayo. Pero as of now, ket nakasango ak kada kayo. Ket itata, ket naimbag ni Apo Diyos iti amin nga panawen. Amen? Ayan. So iti teksto nga Aramaic itata ket Salmo 103 verse 13. Ket kunana, kas iti panangaasi ti maysa nga ama kadagiti anak na, kas tamet ti panangaasi ni Jehovah kadagiti agbuteng kenkuana. As we continue, let's pray. Apo Diyos, umasideg kami ken ka. Ket amuem mi iti kayat mo nga mapasamak iti biag mi. Sika kuma iti maestro mi babaen ken nasantuan nga espiritu. Ket mangeg mi iti timek mo ken iti sasaom.
idulin nak, ket si kakuma iti makita da, nga agsasao, ken mangibagbaga, iti amin nga ayat mo, kada kami. Amen. Kakabsat, madidak ko mga turturugan ta 10 years and 305 days ko daytoy nga inaramid nga sermon. And that's the time Marcos Isaac, my first son, was born. Ket maliban dyan, 37 years and 64 days naman, idi naiyanakak, kas mai-share ko iti experience ko, idi ubingak, including adda iti anak kun. I have 3 kids, Marcos Isaac, Mira Isabel, and Miguel. Kinadati may isang asawa. Dahil iti kanayon ko nga ibagbaga no damdamagin dak. But I have 3 points, but before that, I have a disclaimer and I have tasks to do. Kakabsat, aglalaok ti ibagbaga kon, idi ubingak kano ket English speaking nak. Tapos idi naiyakar nak ijay, nayanakak jay ilagan, ken naiyakar kami ijay kordon. So nag-Ilocano nak di jay, enta kadwak ni, nagay kakasinsin ko, ken ni the late Lolo Reverend Francisco Bisaya. Ken may isa pa nga mang pa tid sa ti nervyos ko ket aditoy dagay jay deaconess from Isabela, Ninang Emma, Tita Olive, and syempre si kayo amin. But kunada nga rod, it's better for you to agnervyos. Gamen, dalawa lang yon. Kung hindi ka daw nagnenervyos, ibig sabihin, nakikinig ka lang sa sarili mo. Pero noog nervyos nak ni Apo Diyos iti mangiturong iti amin nga ibagak. Kaya't sapay ko mama, di kayo naulimek. Kahit ko mga mangig kayo, no, dati napintas nga mangigyos, kaya't mangig ko iti amen. Amen? Ayan. Mas makabutbuting gayam no madi kayo ag sarita. Umuna nga disclaimer ken task to do is, don't counsel no anya iti mangeg mo ditoy sangwanan. Maybe it's for you, or you can ask me personally kung anong ibig kong talagang sabihin. Pero better to counsel with Holy Spirit. Amen? Number 2, no judgment. But if you feel we are rebuked, that is from Him, and we are ready to change. Amen? Number 3, no side comment muna, tapno madi maistorbo day takaabay mo, nga agdingdingig. And number 4, magiging effective po ito kung ag-notes ka, iti take away mo from Message of Life. Then share it to others. And you can share in social media later on. Ita nga aldaw, ti panagdayaw kadigiti Amma, Father's Day. Father's Day may not be a biblical feast. Take note. Kunanis, naggapu kini Sonora Louise Smart Dodd was the daughter of American Civil War veteran William Jackson Smart. Idinangigan nga na dati Mother's Day, then kunanaki, why not? There is a Father's Day. And it was responsible for the founding of Father's Day. But honoring fathers, it's a biblical command. Ulitik manin. But honoring fathers is a biblical command. Amen? Dayamen tayo dagiti amma, lolo, ken dagiti lalaki nga nang isuro, ken nang tarabay kada tayo iti biyag. Ngem iti labes nga panagdaydayaw kadigiti amma, laglagipen tayo tinagay nagan-anay nga ayat ti Dios nga ama. Ti ama ditoy daga ket napateg unay ngem saan anaan-anay. Ti Dios nga ama ket naan-anay agnanayon ken saan pulos nga agkurang ti ayat na.
And my sermon entitled, sabi ko magno-notes kayon, ti ayat ti ama, ti duma ti ayat ti tao nga ama, ken ti Diyos nga ama. So in short, the Father in earth and the Father in heaven. So doon tayo mag-focus. Gamen, idi nagbalinak nga ama, awamit iti training tatno agbalin nga ama. Ngem, na-expose nak iti tatang ko, lolo, uncle, and there is a ideal na sumsumrek iti panunot ko no siyak tumit iti ama. Naisip nyo na rin po ba yun? Number 1 point. Ti ayat ti ama, dito'y dagakit na pateg, ngem saan naan-anay. Dagiti ama ket na ayaban, tapno. Number 1. Mangted iti kasapulan ti pamilya. But as of now, both parents can do that. Number 2, ket, mangisuro iti kinaimbag, sirib ken kina Diyos. Kakabsat nga amma. Or yung mga nagpapalaki ng mga anak, are we doing this? For me, I'm doing I can talk with my experience. Ket isursurok dagay anak ko, ngagkaroon kami iti Discovery Bible Talk, na kung saan nakitakmit gayam nga ama din pala ako sa choir because I'm doing this. And God wants us to share the gospel at sabihin sa mga tao na we should know our IPD. Pakisabi po, IPD. The I stands for your identity. Who am I? Can you say, I am son and daughter of God? Yung susunod ay purpose. What is my purpose? Ang purpose natin is nasa part po tayo ng discipleship. At sa mga naunang mga topic tayo, ket, it's all about discipleship. Mano iti kararwa kung kuna ni Pastor Genesis na naisirik tayo ditoy. Kaya naamamuna ni Apo Diyos. We should know how to talk with our family. Gamen, dahil jay iti una nga madisipulo tayo. Amen? And lastly is yung our destiny. Where is my destiny? Is to reign with Jesus. Amen? Sapay kumakit, nasungbatan tayo, iti IPD tayo. Number 1 is, who am I? Identity, the purpose, and the destination. Kakabsat, amu ti anak ko dagitoy. Ket amok nga one day, they discover the black versus white. They discover what is blue from red. And we know that if we train our child, ket not dumakil dan, amuda iti aramidin dan. Gamen, awan ti maaramidan tayo no isudakit nagbalbaliw because environment is very strong than our will. Anya pa'y, palagipen iti kinaimbag to encourage towards goodness, mang disiplina ti ayat. So disclaimer, I'm not saying I'm a perfect father, but I'm saying na anyaman iti nabasak iti love letter ni Apo Diyos, through the Bible, I can vibrate with my kids. Ket, adati panawen nga, maturog kayon,
10 o'clock, agreeing kayo ti kastoy. Actually, dapat 9 o'clock. And then they follow me, and then kinabigatan na, apay, 11 ka na turugin tatang. So, ibig sabihin, nag-o-observe ang mga bata. Diba? And then makikita nila ang tunay na character ng father kapag naglalaro ng basketball. Kapag nagda-drive. That's the time na pag hinawakan ko ang manubela, Lord, give me the courage na maging ehemplo ako sa mga anak ko. So may mga imperfections, di ba? Sa talaga nga, kasjay iti nature, iti tao. Because we are carnal. Yeah. And then, ada iti, minsan nga naitid ko kinya ng story. This is my story. Kit kunakit, do not complain. You can ask a question, you can ask a favor. Minsan nabigyan namin ito ng content ket nakantami. Agpaiso nga numadiak ag-complain within 1 day, 2 days, 3 days, 4 days, and the whole week, iba yung magiging mood. For example, apay adangilaw na daytoy kang kanik. Pero naturally, magagalit na tayo. Nasaan yung manager ninyo? Something like that, di ba? Pero yun yung sinasabi ko sila. Pwede tayong mag-ask. So pwede ko po bang makausap yung manager nyo and then I can say this one. In this scenario, marami na akong ituturo sa anak ko kasi ang 3 minutes na galit, nakakamatay. May mga road rage. May naghahabulan. And I hope, nagadagitoy nga ibagbagak kinyada, kaya't Mang Ted, iti life-changing. Kung kunak nga rod, you cannot do everything, but you can do something. Kunana iti Efeso 6:4, parang ayen nyo ida iti panursuro ken panakaisuro ti Apo. So I'm labeling that God is here at nandito ako. At nandito si Mrs. at nandun yung mga anak ko. Ni Apo Diyos iti very powerful namang Ted iti counsels and wisdom. Even the best fathers make mistakes. They may become tired, discouraged, or fail at times. Some people have wonderful memories of their fathers, while others carry wounds for their relationship with their father. Yet God can use imperfect fathers to reflect a glimpse of His love. Amen? Awan tinaan-anay nga ama, amin ket agkamali, mapukaw iti regta, wenno dagduma ket agkurang, ngem uray kasta, mabalin nga aramaten ti Dios dagiti ama tapno maipaduyakyak ti basit alaw ladawan iti ayat na. No ama ka, saan nga kasapulan nga agbalin ka na agnanayon nga ama? Ti kasapulan dagiti anak mo ko ket maysa a matalek nga ama nga mangiturong kadakwada ken Kristo. So as I said, bring them to Christ, the identity, purpose, and destination. Makadua, ti ayat ti Diyos nga ama ket naan-anay. Salamat, Ed Romel, naiintindihan mo yung Ilocano. Amami nga adda sa dilangit, insuro ni Apo Diyos. So we know that God is perfect. Ti Diyos ket saan laing akasla ama, isuna tinaan-anay nga ama. Ti ayat na ket saan nga agbalbaliw. In Romans 5:8. Ipakita ti Diyos ti ayat na kada kayo, iti naman nagbasol tayo pay laeng. Tanatay ni Kristo gapu kada tayo. Ti ayat ti tao ket mabalin nga agkurang, ngem ti ayat ti Diyos ket agnanayon. Amen?
Ti Diyos ket mangsalaknib. Tarapatwen na dagiti agnak na iti amin nga tiyempo. Ti Diyos ket mangipaay. Ipaay na amin ang kasapulan yu ang mangitap maiyat natap iti kinabaknang iti dayag na ken Kristo Jesus. Ti Diyos ket saan nga mangibati. Saan ka nga ibati ken saan ka nga baybayan. It's a perfect love. Ket number 3, ket sapay kumad, dahi notes yu daytoy pay. Ti kinadakkelan asagot ti Ama ket ni Jesucristo. In John 3:16, takasta unay ti panagayat ti Dios iti lubong nga inted na ti bugbugtong na nga anak. Ti Dios ket saan laeng nga nagsao iti ayat na impakita na dayta babaen ken Jesucristo. Gapo ken Kristo napakawan dagiti basol tayo nabalin tayo nga anak ti Dios adda kada tayo iti biag nga agnanayon naawat tayo ti Espiritu Santo. Can you ask your seatmate? Nabasa mo na ba itong John 3:16? Aside from nabasa, tinanggap mo na ba yung John 3:16 na yon? Idi ubingak pa'y daytoy talaga ti mangmangig ko. And this is the heart of the Bible. Can you say it to your seatmate? This is the heart of the Bible. Daytoy iti kayat na ni Apo Diyos nga mangngeg tayo. Because this is eternal. Pangupat, dagiti Ama ket maawagan nga iparangarang ti puso ti Dios. Fathers are called to reflect the heart of God. Minsan may narinig ako sa FM while driving. And sad to say, may mga kabataan na ngayon they just want kids, but no father. This is sensitive. Pero, Ama, noan niya iti na sursuro tayo, it's a way nga aditi mangiganda. And at the same time, just a decoration, kunana, the FM. I'm just quoting the FM na nangig ko. I'm crying because Father is a stronger person na dapat mangted iti ayat. But don't worry, there is a good news. No kastoy iti pasamak. Gamen, hindi na po talaga sa ating pag-isip or nakikita, it's parang normal na siya. But there is a perfect Father na pwede pa nating lapitan. It's not just the biological father. Pero no kastoy iti pasamak tayo, I encourage the single parent na that one day they can see their father. No madiman da biological father ni Apo Diyos. Gamen, everything has a purpose. Una na nga rod, there's no perfect father, but one day, God wants to use this para sa ganun, mas makita mo yung pagmamahal niya. Tinaindaklan nga amaket, agayat ti panagsakripisyo, likas sa tao ang makasarili. We are carnal, but we aware, then ask the Holy Spirit to become one na agayat ti panagsakripisyo. Number 2, mangidalan iti pamilya iti Diyos. Kasla kunak tatay, I have no idea to lead my family until I remember my biological father, Reverend Dante. Lolo, uncle, and how they lead, and above all, God the Father. Ket number 3, ket agkararag
para iti pamilya na. Back to altar. Pakisabi po sa ating katabi, back to altar. When was the last time na agkakadwa tayo nga agkararag? Before matulog, before we open our eye, pagkariing tayo, kin iti panag sa pagkainan. Dahito iti kayat ni Apo Diyos, back to altar. Hindi pwedeng sabihin nating busy. Don't say that. Iba lang priority natin kapag sinabi natin yon. Anya pa agpakawan. I have an encounter in CCT. It's one event doon sa Cavite. And I want to say that I forgive my tatay, my tatang, my papa. Because there is a verbal conditioning nga ibagbaga na. Yung verbal conditioning, dumbbell ka, madi ka nalaing. It's a verbal conditioning sa mga bata. Then I cried out. Gamin, may tatlo daw tayong pwedeng i-forgive. Yung taong nakasakit sa atin, ang parents natin, and at the same time, ourselves. Then I forgive my father. Ket, isuna ket agsang sangit. Naibagak gayam dayay kinyam. When, naibagam kinyak dayay. Ket, ajay iti, na-feel ko hanggang sa paglaki ko. That's why we are fathers, we should know, no anya iti ibiling tayong nga sarsarita ti anak tayo. That's why I'm saying to my kids, say to yourself, Syaket nataraki, Syaket ayat, Syaket natalinaay, Syaket natalna. Then affirmation. Then that's the time na I can say, I love you, Papa. Kailan last na nakausap niyo yung daddy ninyo? And I honored this time, Kuya Joel. Hindi man ako nakapunta, Kuya Joel, but I know I am serving you as a father of some and a husband to Ate Maria. Napakabuti mong tatay. And there's a time na talagang natural na sa amin ang mag-say, I love you. And I say, I forgive you. Number 5, makipakita itinasayaat nga ulidan or example. Nabanggit ko na to kanina in driving, sport, discussion or agreement with our wife, in making decisions. Dagiti anak ket mabalin nga malipatan da dagiti sao, ngem saanda nga malipatan ti ehemplo ti amada. Karit kadagiti amma, damagem iti bagem. Can you raise your hand if you are a father? And put your hand here. Daytoy iti damag. Makita da kadi dagiti anak ko, makita da kadi dagiti anak ko ni Kristo kanyak. Nakikita ba nila ang Panginoon sa akin? Then you can answer. Iturturong ko kadi ti pamilyak ti Diyos. Agbiagak kadi iti ayat, kinapakumbaba ken pamati. In conclusion, itanga aldaw, dayawen tayo dagiti amma, ngem adda dayawen tayo ti Diyos nga amma. Mabalin nga adda napintas a kabadasam ti amam, wemno addamet ladingit ti pusom, ngem adda namnama iti amin, gapu tinananay nga ayat ti Diyos nga ama. Ti ayat na, ket nauneg, ngem anyaman nga ayat ti tao.
ti kinamatalek na, ket napigsa ngem anyaman, apigsa ti tao, ket dagiti takyag na, ket nakalukat kadigiti anak na. Damdamakit at dati caption nga ikabil ko, ken sapay ko damit ti i-share you iti social media. Gamin iti social media ket puro bad news ti mangmangig tayo. And this is the content. Ti ayat ti Ama ditoy daga ket napateg. Ngem ti ayat ti Dios nga Ama ket naan-anay ken agnanayon. Ulitek, ti ayat ti Ama ditoy daga ket napateg, ngem ti ayat ti Dios nga Ama ket agnanayon. Naan-anay ken agnanayon. I will close with a song, Perfect Love. What a picture of perfect love, the Father's pain on the canvas where our sins are erased by the priceless gift of His only Son. Hallelujah, love has come. Hallelujah, love has come. Love is patient and kind, not ambitious and proud, speaking gentle, true, not vain nor loud. It's a fountain flowing with hope and trust, love of God wash over us. Love of God wash over us, and let us love like the Father with a perfect love, overflowing with mercy and grace, bringing hope to the lost, never weighing the cost. Perfect love, come and fill this place. Oh, love of God, how rich and pure, how measureless and strong. It shall forevermore endure. The saints of angels' song. And let us love like the Father with a perfect love, overflowing with mercy and grace, bringing hope to the lost, never weighing the cost. Perfect love, come and fill this place. Perfect love, come and fill this place.
Inanyayahan ko po sila Jazz. Nandyan na po ba? Sige. Maawi sa amin nga Ama kakabsat, dito isang wanan, dabasit nga insagana iti iglesia tayo, kidawek amin nga Ama, sige, may kahit isang wanan kakabsat, oras tayo, oras tayo Inglesin, so maawis kayo dito isang wanan, kahit dalabasit nga insagana, nagiti worship committee tayo. Ayan. Sige, sumango kayo di kongregasyon, kakabsat. Kaya tagyaman tayo. Sige. Awisik man, nagiti associate lay leader tayo, nga itida nga dagos nagiti insagana ti iglesia tayo para kadakwada. Kaya tagyaman tayo, kadigiti biyag, kadigiti amin nga Ama tayo, ti kinaanos da, ti ayat da, saan laing iti pamilyada, kastamet ti kagimungan tayo, ken kastamet ti panagserbida, iti uneg ti iglesia tayo. Ket mangnamnamaak nga kadigiti amin nga anak, ket kinablaawan nyo maten, digiti amin nga Ama, ti uneg ti pagtaingan nyo. Kaya timpaiyo ti kangatuan nga panagyaman met, babaen iti pamadayaw yo, kadagiti amin nga Ama, iti uneg ti iglesia tayo. Yes, sumango kayo dito amin, kakabsat. Can't remember when you were there, when I didn't care for anyone but you. I swear, been through everything there is, can't imagine anything we missed, can't
Sige, kidawik man, dagiti amin nga ama, nga sumango kayo. Ket ipay tayo man, tingakatuan, nga pamadayaw, ken paragyaman, kadagiti amin nga ama, ti tunggal pamilya, babayan, kadagiti palakpak tayo, kakabsat. Ket madamdama, kakabsat, iti kararag, sakbay, malpas, iti imnaryo tayo, ket kidawin tayo nga ikararagan isudan to. Sige, agyamang kami, kakabsat, kadagiti amin nga ama, ket nagtultuloy nga bendisyonan na kayo ni Apo Diyos. Kakabsat, gaputa orasin, bayat ti panangkan-kanta tayo, iti maudi nga imno, kidawek met, iso ti panangipaay tayo kadagiti amin, nga sagot, karkari, apagkapullo tayo ken Apo. Aramiden na kadoa po, kasmaya lubog, itinakem mo. Tasikat ng tel, ito'y biyag ko, si urayak ti kayat mo. Aramiden na ti sangwanam, kasasaad ko imatangam. Basbasul ko kad ti ugasam, tapno dumalda los daytoy biyan. Siksikalati umdasapu, amang ted natal na puso. Makaagasti masakit ko, mangpunot at tila dingit ko. Kararag tayo. Bendito ken amami nga nailangitan, agyamang kami iti nanggigami nga sasaom, babaen ti panangipaay ti anak mo, Apo. Agyamang kami kadigiti mensahe nga nangkarit itunggal maysa kadakam kas maysa nga amma iti uneg ti pagtaingan kagimungan ken kastamet ti iglesyam. Agyamang kami met ti tunggal pamilya nga nakaibilangan ti tunggal maysa nga ama. Gapu iti kinaanos da, ti ayat, ken kastamet iti panangidangulo da, nga sikat ti sentro kadagiti pampamilya nga nakaibilangan da. Bendisyonam nga rodo, Apo, dagiti anak mo, ket repetem ti tunggal maysa nga pamilya, babaen ti panangidangulo ti ama, kas maysa nga daan ti pamati, panagyaman ken panagserbi ken ka. Agyaman kami met, o Apo, kadagiti anak mo nga nakadwami iti daytoy nga gimong. Bendisyonam ti tunggal araraw da, kiddaw, ken kastamet kadagiti nakadanon, kadagiti anibersaryo, ken kastamet kadagiti panagkasangay da. Dagiti adda ti masaksakit na, o Apo, kidawe mimet ti panangipaay mo ti panakaagas, kadagiti na pisikalan nga bagi, ken kastamet ti na espirituan, ken daduma pa nga aspeto panagbiagda. Wen Apo, ammom tinilaon, dagiti puso ken panpanunot mi, ket mangnamnama kami, babaen iti grasyam, ti ayat mo, o Apo,
ket impaaymon, ket inawat mi, kas anak mo, Apo. Isot gapo na nga rod, Apo, tingkam manin panagsinasina, ikanakam tinananay nga sireb, tapno kasta saan kami nga kurang, no diket sikati may tagay, iti daytoy manen nga sumaruno nga lawas, nga ingkam panagserbi ken ka, kadagiti na nga yabam, nga luglugar titunggal maysa kada kami. Pakawanen na kami, kadagiti amin nga nagbasulam mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Pagbalinen na kadoapo anak tulog nga adipen mo Espiritum ti idem kanyak ketagikwaem kaday to'y biyak. Tiyama ken anakuma ken Espiritu liliwa ayawen na ti pangruna ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo, tintay panaglipas, ti gimong tayo, laglagipen tayo, ti ayat ti Diyos. Ket rumwar tayo, nga adaan panagserbi, iti panangipakaammo, iti agnanayon nga anak ti Diyos. Kadagiti lugar nga nangayaban na ti tunggal maysa kada tayo, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.